Hrơi sa Yuan čang hrơi khua tiŏ tui, mă mơ̆ng hră Matthêô črăn 8, mơ̆ng glông 5 truh glông 11, ta pơhmư̆ hrŏm. Lơm Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Kapharnaum, hmâo sa čô khua tơhan nao pơ ñu kwưh rơkâo: Ơ Khua, nô tơdra mơwên rơwô ruă kơtang dŏ đih krŏn amăng sang. Yêsu laĭ: Kâo nao pơsuaih ñu. Khua tơhan laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh čơkă ih mŭt amăng sang kâo, samơ̆ tŭ tă ih pơhiăp hơbôh đôč, hơnŭn nô tơdra kâo amra suaih. Kơyua duah kâo anai tui kơ dŏ tơhan rơgŭp arăng mơ̆n, samơ̆ kâo hmâo tơhan hăng laĭ kơ pô anai nao bĕ, ñu nao. Kâo laĭ kơ pô anŭn rai bĕ, ñu rai. Kâo laĭ kơ hlŭn kâo ngă bĕ anai, ñu ngă. Hmư̆ anŭn Yêsu dlăng hling hăng laĭ kơ ƀing pô tui ñu: Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, kâo aka ƀu ƀuh ôh sa čô hmâo pran đaŏ gưt prŏng tui anŭn amăng Israel. Kâo laĭ kơ ƀing gih, sĭt ƀu pô rai mơ̆ng gơyŭ hăng ngŏ ƀơ̆ng huă hăng Abraham, Isak, tơm Yakôb amăng dêh čar pơtao Adai. Lơm anŭn ƀing ană čar pơtao Adai arăng amra lŏm pơrơngiao amăng kơnăm mơmŏt. Ƀơi anŭn gơñu amra čŏk hia kĕ tơgơi. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ pô khua tơhan: Nao bĕ ih, jing bĕ kơ ih tui ih đaŏ gưt. Lơm mông anŭn ding kơna ñu suaih yơh. Anai mơ̆ng tơlơi hiam anai ñu či laĭ kơ pô tơhan, hmâo 100 čô tơhan, laih anŭn hmâo čô ƀai ruă. Anai ñu lĕ mơnuih ƀu hmâo nao đaŏ wơ̆t ñu bưp Khua Yêsu, ñu hmâo pran đaŏ gưt, ñu kwưh kơ Khua Yêsu, đăm pơtlaih brơi tơhan ñu. Anai Khua Yêsu ư hĭ, nao pơtlaih samơ̆ ñu laĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh čơkă ih, tŭ ih pơhiăp hơbôh đôč, tơhan kâo pơsuaih mơtam. Jing mơ̆ng črăn hiăp anai ñu laĭ kơ mơnuih mơnam tam amăng lŏn tơnah anai, ñu tơhmô đaŏ ôh, samơ̆ ñu hmâo pran jua gưt kơ Khua Yang Adai, kơ Khua Yêsu. Pơ ƀing hrup ƀing khul jơnum ta, dŏ amăng hĕ sang duah rĭm hrơi hrơi, samơ̆ pran jua khăp, pran jua gưt, pran jua ngă tui ƀu hmâo ôh, laih anŭn či pơdjai Khua Yêsu dơ̆ng, ƀing gơñu. Anai ñu kiăng kơ ta tiŏ tui gru pô tơhan anŭn, kiăng kơ ngă tui, ñu tơhmô đaŏ kơ Khua Yêsu ñu hơwăt bưp đôč, samơ̆ ñu hmâo pran gưt hur har. Anŭn ta kiăng kơ hmâo tui hơgưt gru tơhan anŭn, ta kwưh kwăn, iâu laĭ rĭm hrơi, đăm Khua Adai dŏ nao tơm ta, đăm hmâo pran gưt, pran kơnang, đăm khăp, thâo khăp, thâo pap, thâo tơdruă, thâo pơđĭ tui amăng tơlơi hơdip. Tơmĕ ñu iâu laĭ rĭm hrơi, rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ta. Amen.